Bonzour a tou bann manm de l'Association of Rheumatology Concerns e tou bann personn ki pe swiv nou sur YouTube e Facebook. Nou dir zot enn bonzour e mwa mem isi, se Ashan Parmesar, le prezidan de l'Association of Rheumatology Concerns. E azordi nou pou koz lor enn kondision ki apel lupus. Lupus, se enn kondision oto-iminn, parey kouma nou get boukou bann kondision oto-iminn dan nou lasosiasion, kouma nou kone, ena rheumatoid arthritis e lezot kondision, ena santenn de kondision romatolozi, e lupus, se enn kondision. E nou ena avek nou azordi Madam Shalini O'Kane, ki enn manm de l'Association of Rheumatology Concerns, e li ti anvi donn so temwagnaz lor lupus. Parski lupus, mwa mem, mo bizin dir, ena 5 an, 6 an de sela ki mo'nn tann sa kondision la, zame mo'nn tann sa avan. E mo tann non la, mo pa kone, mo ti al fer resers, e aster, etan done mo dan lasosiasion, mo lir inpe ki ete lupus, konpran bann kondision, zwenn bann pasian ki ena lupus. E nou ena Madam Shalini ki anvi explik nou enn tipe lor sa kondision la, komie lane li ena li, kouma li gagn li e kouma li santi li, parski nou kone ke lupus se enn kondision ki li afekte boukou de bann organn ki ena dan nou lekor, bann organn vito. E nou kone ki sa bann organn la, kouma nou ena lerin, leker e tou bann diferan organn ki tre inportan. Donk, lupus kapav afekte sa bann organn la. E nou, se sa ki nou pe anvi fer nou awareness campaign touzour, fer dimoun kone, parski lupus, pli ou detekte li pli vit, pli ou koumans gagn tretman, pli li pou ed enn dimoun viv so lavi dan enn meyer kondision. Donk, nou akeyir Madam Shalini. Shalini, bonzour. Bonzour. E pou dir ou mersi, ou'nn vini pou donn nou temwagnaz lor lupus, kondision ki ou ena depi lontan. E ou pou dir enn tipe ou zistwar, bann sintom ki ou'nn gagne e kouma sa inn afekte ou lavi. Donk, premie kestion mo pou dimann ou, kouma ou'nn kone ki ou ena lupus e ki bann sintom ou ti pe gagne? Toudabor, mo pou dir mersi, Ashan, ou'nn donn mwa lokazion pou explike ki mo'nn traverse. Alor, inn pou fer 16 an mintnan ki mo'nn gagn mo diagnosis. Me pou koumanse, mo ti pe koumans gagn bann sintom, bann joint, mo bann ledwa ti pe gonfle, koumadir enn sign rematis pli sinp, mo bizin dir ou. Koumadir ledo fer mal, zenou pe fer mal, tou bann sintom rematis mem, e kan mo'nn fer bann tes disan osi, zot inn dir mwa se rematis. Me anfet, kan mo'nn vinn Langleter, kan mo'nn refer bann tes, zot inn dir mwa, to ena lupus. E lupus, se anfet, nou ena bann nou immune system, li sipoze protez nou. Korek? Me anfet, kan ou ena lupus, li travay kont oumem, ou bann sel. Vedir, ou bann organn pa fonksione normalman. E alor, li kapav afekte diferan organn. E si ou pa gagn le tretman dan moman ki bizin, kan ou ena sa, ou kapav deteryore e gagn plis konplikasion dan lefitir. E sans ki mwa, mo ti ena, zot inn resi dir mwa a ler e mo'nn fer mo bann tretman. E la, zordi, mo la pou dir ou mo lexperyans. Komie letan linn pran pou zot dir ou ki ou ena lupus? Zot inn pran enn 2 mwa par la, me di moman, letan, koumadir, zis a ler, ou konpran, si, koumadir, ti pou tro atann, mo ti pou kapav, koumadir, ou konpran, li ti pou vinn pli deteryore, vwala. Ok, ok, ok. E ou ti kone ki savedir lupus? Ou'nn deza tann lupus avan ki ete? Zame de ma lavi mo'nn tann sa. Nou ti inpe soke par le non. Me toutswit, mo mari, li'nn koumans gete dan computer. Koumadir, li'nn vinn la, li'nn asiz dan computer, toutswit pe get dan internet, gete sa. Me li ti ena osi knowledge ki, ou kone, ou pa bizin nek lir seki dir ou, ou bizin atann enn dokter, enn profesionel pou explik ou. E la, erezman, ankor, mo ti ena sans ki dokter inn explik mwa bien. Me toudabor, le premie kouma dir, kan zot anons mwa sa malad la, mo dan lopital la, mo pe fer tretman pandan 2 semenn, 3 semenn, mo pena clue ki pe ariv mwa, mo pena okenn lide ki pe ariv mwa, mo pe zis anvi enn soulazman, medsinn, pikir, zis mo anvi bien. Ok. Me nou kone, kouma nou dir, or, nou kapav fer bann resers lor internet, tousala, kouma nou dir, boukou kondision ena lor internet. Me selman normalman nou bizin swiv bann gid internasional, kot, ouswa ekout bann dokter, bann profesionel, kot zot pou dir nou nou kondision, explik nou enn tipe an detay, parski nou kone lor internet ou gagn tou kalite informasion, ena vre, ena fos, ena fer ou pli per ki bizin, e ena vremem, ou pa kone ki ou pou fer kan ou trouv sa bann informasion la lor internet. Donk, nou panse ki, kouma ou pe dir, ou fer resers lor internet, tousala, ou misie gete. Me lerla, nou ti anvi kone, kan ou trouv informasion la, ki sa fer ou resanti? Kone, ou panse ki ou lavi fini lamem, ou panse, kouma dir, aster toultan ou pou ena douler, ou konpran, ou pou toultan pe dormi, parski kan ou ena lupus, ou gagn boukou fatig, e ou gagn lafiev, ou kapav, kouma dir, perdi lanvi manze, epi ou koumans perdi ou seve, ou kapav gagn bann skin, ou lapo kapav gagn bann tas, ou konpran? Alor, kouma dir, mo ti krwar mo pou viv avek sa bann zafer la, ou konpran? Me selman, mo pou azout enn kiksoz, si ou fer ou tretman e ou swiv konsey dokter e ke ou pran swin oumem, ou kapav, kouma dir, amenn enn lavi normal. Me mo bizin azoute ki zordi ou kapav bien, ou kapav marse, ou trouv ou korek, me li kapav ou gagn enn kout maladi la monte, kouma bizin dir, li kapav, kouma dir, ou retourn dan lili, ou pe gagn douler, ou pa pe kapav bouze, ou pa pe kapav fer nanye. Ou konpran? Eski ou panse ki ou lavi inn sanze, ouswa bann desizion mazer ki ou bizin pran dan ou lavi depi ki ou gagn lupus? E konbien lane ou gagn lupus la? Sa lane la, desam pou fer 16 an. Ok? E kouma dir, kan koumansman mo ti gagn li, ou kone, bann dokter, parfwa, isi, zot inpe, zot kapav et, kouma dir, zot dir, ok, to kapav, to organn pa'nn, kouma dir, gagn bate. Non, domaz, pa non, domaz, to pou kapav, wi, andomaze, alor to pou kapav amenn enn lavi normal. Me par kont, parfwa, ena dokter osi, zot pou kapav dir ou, be ok, to'nn gagn sa, mintnan to pa pou kapav tom ansint, ou konpran? Me kan Moris, mo dokter, mo'nn resi zwenn enn zinekolog ki li'nn dir mwa, ok, to kapav tom ansint, to kapav ena enn lavi normal. E wi, kan ou ena lupus, ou sanz ou lavi enn tigit, me an bonn term. Kifer mo pou dir ou sa, Ashan, parski ou kone, parfwa, kan nou, nou ti tipti, nou manz seki nou anvi, nou paran donn nou manze, nou pena okenn konesans ki nou pe manze. Me tandi kan ou ena lupus, ou ninport ki maladi parfwa, ou kan ou enn medsinn ki ou pran, li kapav otomatikman ou kapav gagn diabet, ou kolesterol, ou konpran? Alor, dan se ka la, kan mo'nn koumans pran mo mem medsinn, mo'nn lir ki pou arive, mo'nn koumans, kouma dir, protez momem. Alor, mo'nn sanz mo lavi, kouma mo manze, ki mo fer pou mo pa grosi, ki mo zenou pa grosi, ou konpran, pou mo pa, kouma dir, li pou pli afekte mo lavi. Alor, mo'nn sanz mo lavi, wi, me dan enn bonn fason. Ok, ok. E ti difisil pou aziste avek, depi ki ou kone ou ena lupus, ou malad, koumansman, o debi, li difisil pou aziste ou lavi, ouswa kouma li ti ete? Koumansman, li ti inpe difisil, li ti inpe bizar, ki pe arive, sesi, sela. Me avek letan, par momem, mo'nn koumans konn mo lekor. Mo fini kone, kouma dir, kan mo pe koumans pa anvi manze, ou mo pe gagn kiksoz, mo fini kone. Me parfwa, nou fer erer, e mo osi mo fer erer, e mo ti anvi, kouma dir, anvway enn mesaz ki parfwa, ou kone, kan ou ena enn maladi, ou pe deza pran enn tretman, parfwa, pandan enn long moman, ou ok, ou ena plin lavi, ou pa trouv ou bann sintom, ou santi ou normal. Me toudenkou, ou koumans gagn bann titi douler, bann titi zafer, ou dir, non, be mo pa ok, e ou kontign persiste, ou fer bann zafer. Me mwa, mo ti pou dir, zot bizin retourn ver zot dokter. Parski kouma dir, pou kone tansion li pe vinn pli grav, ou konpran? Sitan ou bien parfwa oubliye ki ou ti deza et malad. E ou'nn dir enn zafer ki boukou dimoun kapav pa kone, kan ou gagn lupus, ki dokter ou gete normalman? Ki kalite spesialis? Enn rematolog? Kouma? Enn rematolog normalman? Wi, li sipoze swiv ou, me, kouma dir, Candos, seki mo'nn fer mo tretman laplipar de mo lavi, Victoria, lopital Candos. E mo'nn gagn bann dokter kote medikal, e bann la ki'nn fer mo swivi. Ok, ok. Me nou, nou ti rekomande, si enn dimoun gagn lupus, normalman, li al get enn rematolog, posibleman, li kapav gagn so diagnostik pli vit. Wi, wi. Me selman, ou kone, anfet, kouma dir, ou pe gagn sertin sintom. Ou enn dimoun normal, ou pa kone, ou pe gagn, kouma dir, fer kouma dir, ou pe gagn douler rematis, kouma dir, kouma nou dir, sipa ou pe gagn lafiev, sipa ou pe gagn bann tas dan figir. Alor, pou dabor, ou kapav al, si ou al get enn dokter Enn zeneralis. Vwala. Li, kan li pou fer ou bann tes disan, kapav li pou resi trouve ki ou ena, right? Lerla, li pou kapav dir, ok, mo pe refer twa kot enn, wi. Definitivman, non, se vre, se vre. E ou fami, kouma enn, ki ti reaksion ou lafami? Nou kone ou ti ena ou misie. Ki ti reaksion bann fami mem otour de ou, bann paran, kan, si bann la inn kone ou ena lupus? Ou kone, mo'nn dir zis mo bann paran ki, mo mama, mo besik, kouma dir, mo frer, mo ser, right? Enn zafer mo ti pou dir ou, Ashan, ou kone sa maladi la, li pa kontaziez. Wi. Parski boukou dimoun, mem mo'nn deza zwenn enn nurse de Sidafrik ki pe res Moris, kan mo'nn dir li mo ena lupus, li dir mwa, oh, li ena gete vit vit, ou konpran? Wi, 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 wi. Dan internet, sipa, eski li kontaziez? E alor, mo pa'nn dir boukou bann dimoun, parski ena fwa zot pa pou konpran. Zot pou dir, ayo, ki li'nn gagne? Ou konpran? Donk, mo dir zis mo fami pros e kamarad pros ki konpran mwa. E normal, li ti enn sok, mo fami, zot pa pe konpran ki ete sa, me mo mama inn toultan la, li'nn konpran, zot trouve kouma mo resi debout, ou konpran? Definitivman. E li vre ki ou'nn dir enn zafer ki li pa kontaziez, parski a Moris, parfwa sertin malad ou dir, dimoun la panse, be, li enn zafer kontaziez. Ena lezot malad, mo kone, parfwa dimoun la, kan inn gagn kondision, dimoun dir, ayo, mo pa pou get li, tousala, ou kone, ena bann zafer koumsa, me sa li vre. La, mo panse li agasan pou sa lapersonn ki pe ena kondision la, parski lerla li pou trouve bann dimoun deles li. Me bann dimoun la deles li san okenn rezon, parski dan enn fason, dimoun la, okontrer, zot ti bizin donn li plis sipor. E se sa ki nou, nou panse ki, ARC isi, nou, nou donn sipor sa bann dimoun la, sa bann personn la. E ena enn zafer ki ou ti deza koze avek mwa, ou ti dir mwa, ena, kan ou ti an Angleter, kan ou ti fer ou diagnosis premie fwa, lerla, dokter li, li ti refer ou avek enn organizasion, kelke soz pou gagn sipor, tousala. Wi, ou kone isi, wi, biensir, Ashan. Isi, ena bann nurse ki kapav koz ar ou, zot kapav explik ou ki ete sa lupus, e zot kapav, kouma dir, nou ena osi bann, zot donn mwa plizier nimero bann dimoun ki zot la disponib pou koz ar ou ninport ki ler. Parski kan ou gagn lupus, osi ou gagn depresion, ou kouma dir, ou anvi plere, ou anvi terminn ou lavi, ou dir, ou fini, ou sesi, sela. Donk, ena bann lalinn ou telefone, ou nek koze, zot pa bizin kone kisannla ou ete. Wi. E osi, ou ena, zot kapav osi vinn kot ou, zot asiz avek ou, zot explik ou tou le soz. Ok, parski samem ki inportan, e nou panse ki ARC si, samem nou pe rod al dan sa direksion la mem. Kot nou ena enn support group, deza, kouma ou kone, deza ena enn psikolog, li koz ar nou bann manm, tousala. Me nou pou pli tar, nou pe panse pou vinn avek enn sistem hotline, kot bann dimoun kapav sone, kouma ou pe dir, zot koze, parski nou kone parfwa ena dimoun pa kapav deranze, tousala. Me se vre ke sipor moral, sipor enn profesionel, sipor de lafami, li inportan, mo panse. Se vre, se vre. Wi, li mars ansam. Definitivman. E ou mem ou al dan support group, dan ARC support group, tousala, ou trouve ena bann manm ki vini. Me kouma ou zer ou kondision toulezour? Toulezour, ok. Pou dabor, mo bizin, nou kone ou ena enn garson ki ase gran, donk, wi. Li pa fasil, mo panse, me kouma ou zere? Wi. Ou kone, anfet, enn zafer mo ti bizin dir osi, kouma dir, Candos, dokter, mo bann zinekolog inn bien ed mwa, kan mo pou gagn zanfan ki li bien an bonn kondision, li bien gro, li bien manze, li bien aktif. Parski zot osi, mo bizin azoute ki parfwa ena zinekolog kapav dir ou, to zanfan pou vinn pati. Ou konpran? Ok. Parski to ena lupus. Me li pa laverite. Mo zanfan li la, li bien sportif. E ke mo gagn koudme enn tigit ar mo mari, kouma dir, pou fer bann aktivite, tousala avek li. Me sinon, mo resi, kouma dir, fer tou mo bann zafer, kouma dir, kouma mo pou dir ou, okip li, fer lakwizinn, so papa fer so bann ledikasion, me mo amenn li so bann spor, si li ena pou fer bann aktivite, mo amenn li, mo akonpagn li, e ke, vwala. Ok, ok. E eski si ou ena enn tips, kouma dir, pou donn enn dimoun, ki ou ti panse, ou ti pou bon si ou ti gagn sa tips la avan, e sirtou nou kone depi, ou pe dir, depi 16 an ou ena lupus, si ou ti ena enn informasion donn dimoun lor ou kondision, ki ou panse ti kapav ete? Mo ti pou dir zot, kouma dir, kan zot, ki ou pe dir mwa la, Ashan? Kouma dir, ou pe dir mwa si zot fini kone zot ena sa, ki... Wi, savedir kan ou fini gagn kondision la, parey kouma ou fini gagn kondision la, me ena kiksoz ki ou pa ti kone, me ou panse ki ou kapav ed lezot dimoun, kapav si zot ena kondision, zot kapav zere li pli fasil. Li bien gran, ki mo ena boukou kiksoz pou dir, me selman, kouma dir, ou kone, mwa, mo ti resi gagn koudme la o debi, vedir mo ti gagn kikenn ti vinn kot mwa, ou konpran, li asize, li dir mwa osi, li osi li soufer, be get so lavi, li resi konpran mwa. Be la, fek mo dir, enn dimoun inn kone li ena, Wi, wi. Li pou inportan ki ena enn dimoun ki ekout li, e dimoun ki pe ekout li la, si li deza ena sa maladi la, tan mie. Wi. Parski li pou, fek mo dir, mwa, mo nouvel la, mo gagn sa, mo vinn dir ou sa, Ashan. Ou deza gagn sa, Ashan. Wi. Alor, si ou dir, wi, to kone, wi, mo pe konpran, to kone, zordi, to pe anvi dormi, ayo, to gagn sa, wi. Ou kone, kan ou koumans pran sa medsinn la, ou figir gonfle, ou lekor grosi, ou pe perdi seve. Aster fek mo dir, ou si ou pas par la, mo si ou vinn ekout mwa, mwa, mo pe dir ou sa. Ou pou pli konpran mwa. Ou pou dir, ou pa pou trouv sa ki mo bizar. Mo pou san. Tandi ki ou kone, ena fwa enn dimoun, li pena sa kondision la, ou ena sa kondision la, li zwenn ou, li zis dir ou, ayo, get to figir. Ah, ok, ok. Ayo, to seve ki'nn arive, mo'nn gagn sa boukou, boukou, boukou. Ok. E ke, tandi ke, apre, kouma dir, bann tips ki mo bizin done, fek mo dir, ou fek kone ou ena sa, sesi, sela, ou bizin koumans ekrir tou bann kestion ki ou ena dan ou latet. Ekrir li, sirtou kan ou al kot ou dokter, ou sey demann li sa bann repons la. Wi. Swa trouv enn asosiasion, kouma fek mo dir zot, si, wi, zot, fek mo dir mwa, kan mo'nn resi trouv ARC, par exanp. Kan mo'nn vini, seki mo'nn kontan, mo'nn zwenn Rajiv ki li pe donn nou explikasion lor bann medsinn ki ou pa trouve, ou konpran? Alor, si enn nouvel, li pe vinn enn asosiasion, li pe trouve, ok, li pe gagn ransegnman lor medikaman la, li pa bizin, ou kone get mwa, par exanp, mo pa tro kontan asiz dan computer, mo search, tousala. Wi. Alor, kan mo ti fek konn sa, mo mari inn fer, kouma dir, inn rod ransegnman pou mwa. Me tandi ki la, si enn nouvel, li gagn sa, li ti bon, li pe vinn enn asosiasion, li pe gagn tou nouvel, enn profesionel pe devan li, pe explik li tou. Definitivman. To pou pran sa medsinn la, to kone li pou fer tel lefe avek twa, to bizin fer sesi. Sa ki mo ti pou, kouma dir, kontan ki mo ti pou ena sa bann tips la, tou sa lane la, desi la. Definitivman. E mo panse, kouma dir, sipor, parski kouma ou dir oparavan, ou ti lor kortizonn, nou kone parey, kortizonn, kouma li afekte bann organn dan lekor, li pou fer ou grosi, lerin, leker, ena diferan, sirtou nou kone kortizonn kouma li for. Donk, se sa ke, or, nou pe esey lager pou ki bann dimoun dan Moris gagn bann meyer tretman, pa servi kortizonn, ena bann medsinn ki servi, kouma nou dir, bann medsinn biolozik, sa kot nou dir li. Kot, kan ena bann medsinn, apel sa bann DMARD, aret travay, lerla koumans servi bann biolozik. Kot biolozik la anpes dimoun la al lor kortizonn, e nou kone bann konplikasion ki gagn avek kortizonn, sa la, me parfwa, ou kapav servi kortizonn inpe semenn, inpe, mo pa kone, inpe mwa, inpe semenn, me pa pou boukou lane, 10 an, 12 an, nou kone bann dimoun ki servi kortizonn, kouma sa inn afekte zot lavi an zeneral. E, etan done ki ou'nn zwenn ARC lane dernier, kouma ou trouv ARC ed ou enn tipe dan ou lavi an zeneral? Toudabor, mo'nn fini mansione, kouma dir, premie fwa mo'nn vini, mo'nn gagn bann ransegnman lor medsinn, ki mo'nn extra kontan, parski mo pa bizin al ouver mo ordinater. Wi. Enn dimoun fas a fas, e li pe donn mwa so nimero telefonn, li pe donn tou dimoun so nimero telefonn, li pe dir, "Ok, kan zot al Candos, zot pe gagn zot medsinn, zot pa pe kone, kouma dir, lor medsinn la, be zot telefonn mwa." Mo'nn extra kontan sa. Mo ti pe osi kontakte enn Visha ki li ti pe donn mwa bann konsey, mo ti pe demann li bann zafer, e mo ti pe avoy li foto mo lipie, par exanp, ti pe deforme, sa la. Wi. Li ti pe la, li ti pe ekout mwa, e ke, seki mo'nn kontan, mo'nn kontan the support group ki, e sirtou par support group ziska mintnan, la, mo ena bann kamarad ki mo'nn zwenn atraver support group, ki mo santi mwa extra alez, e mo koz ar zot, mo kapav, dan enn fason, pe ekout zot, pe rann zot, kouma dir, zot lavi meyer, e zot rann mwa mo lavi meyer, parski zot konpran mwa. Definitivman. E mo panse ke ARC, nou la pou fer, premie zafer ki nou dir, se early diagnosis. Pli vit ou gagn konn kondision la, pli vit koumans tretman. Li pa zis pou lupus, li pou bann kondision romatolozik an zeneral, arthritis e tou. Donk, nou anvi ki dimoun gagn sa early diagnosis la, nou pe fer kanpagn, nou pe al dan bann landrwa explike. E answit, kouma ou'nn dir, nou ena support group, la nou ena akwaterapi ki'nn koumanse pou bann manm kapav fer bann lexersis. Ou ti deza fer akwaterapi, ou dir mwa oparavan, non? Wi, wi, wi. Enn tipe? Wi, anfet, avan, tou le mwa, bann madam pou kone, tou le mwa, mo zenou ti pe fer mal. Mo pa pou kapav desann leskalie bien, tousala. Wi. Me depi mo'nn koumans fer aqua gym, dousman, dousman, mo trouve mo bann douler zenou inn ale. Inn ameliore, se bien. Wi, inn ameliore. E sirtou, ou kone seki ti bon, kan mo ti pe fer aqua gym, mo coach, li pa ti pe obliz nou pou sote, pile, ou konpran? Wi, wi, wi. Ou fer, seki mo pe anvi dir la, bann dimoun ki ena rematis, kouma dir, zot pe gagn bann douler, zot pe per. E sirtou, ou pa bizin konn naze pou rant dan, pou fer aqua gym. Wi, wi. Parski ou dibout dan delo la. E ou seve osi pa mouye. Wi. Alor, e osi, ou pa bizin, ou kone, mo nek pou azout enn zafer, kan ou ena lupus, ou sipoze pa al lor soley. Li trigger malad la pli leve. Wi. Pa ankor konn rezon, me zot dir ou, kan ou ena lupus, ou bizin toultan met lakrem soler e pa al dan soley. Alor, si ou pe fer enn aktivite, ou anvi al lamer, par exanp, bouz, bouz, ou bann, kouma dir, fer bann ti mouvman, ou bizin toultan met enn t-shirt, ou kone bann mayo de bin ki ena long, ou pa bizin met mayo de bin long mans, si ou aste enn t-shirt long mans, enn pantalon long, ha? Ou bizin bien kouver ou, met ou sapo, ou met ou lakrem, ou rant dan delo, ou fer bann lexersis ki ou kapav. Bien fasil, seki ou anvi. Ziska aster mo staz inn vini ki mo kapav bouze plis dan pisinn. Me avan, mo ti pe, kouma dir, mo ti pe inpe difisil pou mwa, ou konpran? Mo ti pe gagn douler. Se bien. Parski se sa ke nou koumans aqua gym, etan done ke nou ena nou bann profesionel ki konsey nou, ki dir nou depi lontan, nou ti pe esey fer sa aktivite la, kot bann manm kapav al dan bann pisinn, fer bann lexersis, swa la, aster nou ena enn coach ki pe ed nou e sa, e ankor pli fasil, pli bon pou bann madam. Etan done nou pe fer zis pou madam, me pli tar nou pou vini, nou pou esey fer pou misie osi. E nou kone kouma sa ede, kouma nou dir, li ed zenou e tou, bann artikilasion dan ou lekor pe bouze, swa dan delo. E nou ena support group ki nou ena nou sikolog, nou ena bann profesionel fizioterapis, nou ena farmasien ki ansam dan nou lekip, ki ninport kan zot la, zot donn bann konsey. E nou kontan ki ousi ou'nn trouve ki sa inn ed ou dan sa fason la, kot support group, kot lezot kiksoz ki nou fer, anfin, reynion la, nou pa'nn tro fer reynion, me touzour nou ena bann profesionel ki vinn koze parfwa. E ou ti ena kiksoz pou azoute ki ou ti anvi inform lapopilasion a Moris, parski nou kone boukou Morisien, kan pou tann lupus, zot pou panse ki te sa, zot pou ekoute dan bann kondision romatolozi. E mo panse, si ou ti anvi azout kiksoz lor ou kondision, ou fason de viv, ouswa ninport kwa, feel free net ou dir nou ki, si ou anvi azoute. Wi. Mwa, seki mo ti pou dir, zot tou dimoun diferan. Alor, mwa, mo lupus, linn dir enn sertenn fason, linn afekte sertenn fason. Diferan dimoun pou gagn diferan sintom. E alor, zot bizin zis, kouma dir, konn zot lekor. Kan zot trouve, kouma dir, zot pe gagn enn sintom pe vini, seki zot pa ti ena avan, zot bizin zis kontakte zot dokter. Epi, seki mo ti pou dir ankor ki toultan pa nek panse ki zot lavi inn fini lamem. Mo mem, mo'nn gagn boukou bann epizod ki mo'nn anvi zis dir, ki mo'nn experyans boukou fwa ki mo poumon, mo'nn gagn delo dan poumon, mo'nn gagn problem leker, mo'nn end up dan ICU, kot mo'nn reste, mo pa'nn kapav marse, mo'nn perdi mo bann misk, me mo'nn releve. Alor, si dokter inn inform zot, zot ena lupus, zot ena tel kondision, bizin ena enn atitid pozitif. Mo kone li difisil. Mo pe dir zot fasil la, wi, et pozitif. Ou kone, mo mem, parfwa kan mo'nn malad, pa pe gagn letan, ou konpran, ou dan lili, ou tou, ha. Me bann tretman la, kouma dir, mo'nn gagn lasans, linn marse avek mwa, mo'nn resi redebout. Alor, mo konsey li toultan ki get zot dokter, fer zot bann tes disan, ki li inportan. E enn lot zafer, ou kone, mwa, mo medsinn, li res akote. Kouma dir, ou bizin kone kan ou leve lematin, fer kouma dir, ou kone kiler ou pe al manze, ou peti dezene, se pa ninport ki ou pe al manze, se pa kiler ou bwar dite, kouma ou leve. Ou bizin gard ou bann medsinn laba. Vedir, mwa, mo priyorite, mo fini bwar mo dite, apre mo bizin manz enn zafer. Kouma mo fini manze, mo bizin bwar mo medsinn. Si ou rat ou medsinn, ou pou santi ou lekor diferaman, ou pou gagn bann douler, ou pou santi ou mem bizar. Kan enn zour mo pa'nn bwar mo medsinn, apre kelke letan, mo trouve ki mem mo pa pe gagn fin. Mo dir, ki pe arive? Mo fini kone akoz mo pa'nn bwar mo medsinn. Ok. Alor, sa li extra inportan. Ki, kouma dir, si zot bizin bwar zot medsinn, met zot medsinn enn plas lematin ki zot kone zot pou al pran sa. Pa zot met sa kot zot telefonn, ninport ki zot abitie fer, kouma zot leve. Me zot bizin manze, apre pran zot medsinn. Wi. E mo panse ou'nn dir enn zafer, ena bann tes disan, kot bizin, souvan nou kone bizin fer bann tes disan, parey kouma bann kondision romatolozi, arthritis e tou. E touzour, ARC isi, avek nou membership card ki nou ena a Moris, nou ena de laboratwar ki nou travay avek zot, kot nou bann manm gagn bann discount, parski nou kone boukou dimoun pa rod al lopital, parski lopital ou ale zordi, ou fer tes, dan enn mwa ki ou pa get dokter, me dan enn mwa ou kondision fini sanze, ou kapav ou'nn ameliore, ou kapav ou'nn deteriore osi, me dokter kan pe get ou, li pa pe gagn vre aspe de ou lasante. Donk, nou ena bann laboratwar kot nou travay, nou bann manm gagn discount avek zot membership card. E dan sa fason la osi, nou kone ki zot fer zot tes, gagn rezilta dan 2 zour, 3 zour, ou pe get dokter, omwin ou kone ki ou pe gagn bon diagnostik. E kouma ou dir, medikaman bizin pran a ler, bizin pa rat ou bann medsinn, parski nou kone sa pou afekte ou. E definitivman, ou bizin enn bon izienn de vi, fason viv, manze, kouma nou dir, kouma nou dir dan soley osi, bann dimoun ki ena lupus pa al dan soley, se vre. E si pe ale, si met bann lakrem soler, ki normalman, mo krwar bann dokter rekomande, ena bann diferan SPF, mo krwar, me, wi, SPF 50, si mo pa tronpe. Wi, dokter, les mo dir ou enn zafer, Ashan, kan ou ena lupus, dan Candos, zot donn ou ou lakrem soler gratwi. Ok. Wi, li dan ou lalis de medsinn, zot met sa. Definitivman. Donk, se sa. E kouma nou dir, zot bizin swiv zot tretman e ena enn bon izienn de vi. Me mo remersie ou, Shalini, pou ou'nn vinn ver nou, ou'nn rant manm, ou'nn desid pou fer, bizin enn kanpagn de awareness campaign ki nou pe fer a Moris. Explik dimoun ki ete lupus, parski nou pena boukou manm ki ena lupus, me ena boukou dimoun ki ena lupus, kapav zot pa kone, bizin vinn ver nou. E ou'nn vinn ver nou, ou pe desid partisipe, explik dimoun osi kifer ou'nn zwenn ARC e kouma sa kondision la mem, kouma inn sanz ou lavi, me kouma ou bizin adapte osi, e bizin pozitiv. Parski nou kone ke parfwa enn dimoun ki ena enn kondision koumsa, enn kondision ki li pou dire, li kronik. Donk, bizin pran bann prekosion e ena boukou dimoun kapav zet lekor, ou enn batant, ou enn fight, kouma ou dir mwa, ou ti dan ICU avan, ou kote dokter a enn sertenn tan, ou ti dir mwa ki inn kondann ou, wi, ou ti telefonn ou fami, wi, ou ti dir mwa ki bann la dir pa pou, pena sans. Me ala ou la, ou pe koze, ou pe viv, ou pe reviv, ou sourian. Wi. E bizin get lavi de sa kote la. Me mo remersie ou e definitivman nou pou kontigne travay ansam avek ARC, avek ou mem. Wi. E nou remersie tou bann dimoun ki get nou. E si zot anvi kontakte nou, zot kapav kontakte nou lor YouTube, par YouTube, nou ena nou bann kontak, lor Facebook. Apre nou ena nou email address. Email address se arcassociation.mu@gmail.com, arcassociation.mu@gmail.com. E answit, nou ena Facebook, kouma nou dir, ARC Mauritius, zot kapav rantre. Lor YouTube, ale like nou bann video ki nou fer. Nou ena boukou video, temwagnaz de nou bann manm pou diferan kondision, nou bann profesionel. E answit, zot kapav telefonn nou osi sur le 5255 40 94, 5255 40 94, e zot kapav avoy enn mesaz lor WhatsApp, telefonn nou, enn SMS. Nou pou get in touch avek zot, definitivman, nou pou kontakte zot, e zot kapav rant manm, zot kapav siport nou osi si zot anvi ed lezot dimoun, e nou pe rode bann volonter osi. Donk, mo dir zot tou mersi e bon kouraz. Mersi ou mem, Shalini. Shan, mo nek azout kelke soz. Mo nek anvi azoute, si kikenn fek kone zot ena lupus e zot anvi, kouma dir, poz mwa de trwa kestion, e zot anvi konn enpe plis lor mwa, mo lexperyans, zot kapav kontakte ARC. Lerla ou kapav mem zot kontakte mwa. Definitivman, nou pou, oubien mo disponib. Wi, mo disponib pou donn zot enpe ransegnman si zot bizin. Definitivman, Shalini, e nou dir tou bann personn ki gete, parey, kontakte nou, e nou pou met zot an kontak avek Madam Shalini, parski lerla li kapav donn zot sa sipor la pou ena enn meyer kondision de vi. Donk, mersi, bonswar a tou lemonn e nou pou res an kontak avek zot. Orevwar. Bye. Mersi.